Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sertu hari 4 14 bulan 1 begulai ngaku Sami Ipat. Bah di Sarawak majak nyadi kalai lebih 3,000 ikut orang tasah dipindah ngagai Palan Pengenduh Sementara PPS naka pukul 4 lemai tadi. Enti dibanding ke kurang 2,000 ikut dipindah tengah hari tadi. Sekretariat Penjangka Penusah Ngenyit Menua madah ke BC 46 itik Palan Pengenduh Sementara udah dibuka ba 4 bengkah bagi menua ianya di Kuching, Semarahan, Serian ngau Miri. Bagi menua Kuching, rekod ke penyampau maduk mayuh ti dipindah ngagai palan tu ianya bisi 2,494 ikut orang ari 612 buah ruang bilik ba 33 PPS. Tu ditangkan bagi menua Serian ti ngerekod ke 719 ikut orang ari 215 buah ruang bilik dingkah ba 8 PPS. Lalu bagi menua Semarahan bisi 145 ikut orang dingkah ke ba 3 bengkah PPS ari 54 buah ruang bilik. Di bagi menua Miri, 29 ikut ari 4 buah ruang bilik agi diingkah ba 2 bengkah PPS. Naka pagi tadi agi mayuh kanan dur ndak boleh dilawak ke Tegal ai sungai agi niki. Ari perati kru RTM ba Jalai Matang Kuching agi niki ba peninggi naka punggung ti ngujung ke perengka pengangkut ndak boleh tama ngagai kanan dur di Padawan. Sekedak jalai tamak ngagai Padawan nyengkaum simpang Tundung, Jagoi, Kerokong ngau Tringus mega ndak ulih ditama. Kelimpah renyak kanan dur di Bau mega napi penanggul. Bau semina ulih dilawak nengah siti jalai aja, enyak nengah jalai Batu Kitang, berindik ari jalai besai ari Batu Kawa ngagai endur nyak ndak ulih ditengah. Kelimpah renyak sida ke diau ba kanan dur Serembu dipinta bersedia dipindah ke sebarang maya berindik ari tren ai ke majak niki. Kaban Kaunsil Negeri Adun Serembu Miro Simuh madah ke ba maya bah tu tau ngujung ke nyawa bepadi. Nya kebuah yang minta mensia mayu nitih ke atur ti diberi ari raban ti nguasa. Jadi saya mohon kepada semua kampung-kampung, pekan-pekan yang di kawasan Tun Serembu yang terlibat dengan banjir, berhati-hati, buat pemindahan dengan kerjasama semua orang yang terlibat dan ikuti arahan yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa. Kalau perlu berpindah, berpindahlah dengan segera kerana kita percaya keselamatan penduduk itu lebih penting. Ari perati ba pasar Siniawan pagi tadi, ai dipedak macam niki lalu sidak ke berjual ba pasarnya udah dipinta pindah ngagai palan ti selamat. Mensia mayuh ba kananurnya mega udah nurun ke bot ngau bantu ari raban nyelamat ungkup operasi mindah ke mensia mayuh ba kandang durnya. Agensi Penyaga Orang Periman APM Negeri Sarawak cakah nentu ke pengelikun mensia mayuh ngau raban ia dikena nyeliah ke pengelekai COVID-19. Nitih ke penolong Komisioner APM Sarawak Mohtar Samad, nagang pengelekai COVID-19 nya sigi pengawak ti digagak dulu hari perkara bukai bergulai ngau agensi ke bukai. Kita membenarkan, setakat ini membenarkan sebahagiannya kekal untuk stay di rumah dan sebahagiannya kita pindah ke pusat pemindahan. Dan setakat ini kita dah pindahkan hampir 200 orang kita pindahkan yang mana yang memerlukan pemindahan yang betul ke tempat yang pemindahan yang kita telah percepatkan di situ berkaitan dan untuk yang selebihnya kita hantar, kita hantar bantuan makanan untuk mana-mana mangsa yang masih boleh duduk ke rumah mereka kerana kita ingin mengurangkan impak kesesakan di pusat pemindahan. Ia dirandau RTM maya pengawak matau gaya bah bak kampung rantau pancang di Batu Kawah Kuching. Pihak buka yang nangkan mensia mayu ngambil nak bermain baik maya bah tu dikena nyeliah ke penusah tindak disadang nyadi. Ndak kalak bak timpuh 13 tahun ai niki ngenyampatnya. Nya utai tidak asai ke siku orang ke diau ba kampung Sinar Budi Baru Kuching. Muhammad Sulaiman Sulhi ke ditinggang penusah bah kenyauri malam tadi. Muhammad Sulaiman Sulhi siku pengajar nyerita ke penelebak ia betapi ngau bah ti diperhati ke ia bah ke madu tasah kenyauri 13 tahun kuda. Dalam pukul 10 lalu kami dah letak kenderaan di luar. Tapi dalam pukul 11.30 air tiba-tiba naik dan sempatlah mengangkat barang ke atas lah. Jadi air tu macamnya tiba-tiba naik. Dalam 10 minit dia dah tinggi hampir sekaki. Kelimpah ari nya, siku pengarang berita di menua tu, Muhammad Roji Kawi mega nerima nasib ke sebaka kelimpah ti enda sempat mindahka mutosikal enggau kerita iya ketegal ai ke niki enggau jampat sereta tama ngagai kandang rumah. Iya semina sempat mai dokumen ke beguna aja. Dan kejadian semalam tu kira air mula naik dalam pukul 10. Dalam selang berapa minit je air dah cecah tangga dan belum pernah kita nampak air naik mendadak dengan cepat yang tu. Kira dalam pukul 1 air dah masuk rumah. Masuk rumah. Rumah tak dalam rumah saya dalam paras buku lali ya. Dalam buku lali. Lepas tu saya tak sempat selamatkan motor saya dua biji. Dan kereta saya pun kena. Kereta di luar. Tak sempat nak selamatkan sebab nak selamatkan barang-barang dalam rumah, barang elektrik. Ketuai Kampung Sinar Budi Baru, Wain Sulaiman madah ke orang ke ditinggang penusah tu berengkah dipindah ngagai Palan Pengenduh Sementara ba Dewan Kampung Sinar Budi pukul semilan malam tadi udah palan alai sida diau ampuh ai. Ku iya, sida tu mega nerima bantu pemakai ari mayuh bengkah raban sereta tepantup ati enggau perengka ti disediaka ba PPS nya. Setakat ini kita amat berpuas hati daripada bantuan oleh NGO-NGO dan kita amat berbesar hati kepada pihak bomba dan pihak APM dan sida kebajikan masyarakat yang datang semalam. Ari perati ba Kampung Rantau Panjang di Kuching mega kanan endur nya agi ampuh lalu sida ke diau ba kanan endur nya agi bejaga. Semina dua buah negeri dipinta beterit ba atur mindah betagang ba timpuh ngenyuman PKPP iya nya Sarawak enggau Perlis. PKPP di Sarawak dipejalai berindik ari pengelekai kes positif Covid 19 agi ulih ditagang dibanding enggau negeri bukai enggau penyampau selampur nyentukka kemari ke bisi 1740 kes. Pengawa ti chakah dikereja perintah menua nengah Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua, JPBN, enggau gempung ari mayuh bengkah raban nyengkaum Opis Menteri Pengerai Malaysia udah mujur nagang pengelekai igi penyakit Covid 19 di Sarawak. Kes ti kurang berampit berindik ari beterit ba penama ngagai Sarawak kelebih agi sida ti datai ari palan ti bisi ngembuan risiko ke tinggi. Taja pia kes positif di Sarawak nambah enggau ngenyit sepengelama tiga hari ti ngerikutka tiga digit bejurut kelebih agi di pelilih Kuching, Miri enggau Sibu ke diatu ba zon mirah. Nya kebuah atur mindah betagang ti belebas, PKPB, diperintah ngagai tiga bengkah zon nya berengkah ari sehari kemari nyentuk ke 26 hari bulan satu tu ila. Kelimpah ari nya, penambah ba kes positif di Sarawak berindik ari kluster Pasai di Sibu ti ngaul sebuah rumah panjai di Pasai Siung. Oleh sebab itu kita perlu menjalan kes saringan ini setiap hari supaya dapat mengesan generasi pertama ini dan juga untuk menghalang daripada merebak ke generasi kedua dan seterusnya. Kita harus mengesan generasi pertama ini dengan secepat mungkin supaya mereka dapat diberi rawatan dan dimasukkan ke hospital dengan secepat mungkin. Di Sibu ni ramai orang yang telah datang ke balai untuk mendapatkan borang pergerakan melintas daerah, tapi sebenarnya borang ini boleh diperolehi di mana-mana balai berhampiran tempat mereka tinggal. Tak semestinya bila katakan Sibu ni zon merah, dia diambil di Sibu saja. Tidak, dia boleh diambil di Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak netapka atur mindah betagang PKP ba bagi menua Sibu. Pekara tu berindik ari penyampau kes positif ke majak nambah. PKP di Sibu nyerangkum pelilih Sibu, Kenawit enggau Selangau berengkah hari Enam tu. Standard Operation Procedure bekaul enggau PKP tu deka dibantaika sehari pegila. Ba atur penama ngagai menua tu, semua peranak menua enggau ukai peranak menua ari Semenanjung, Sabah enggau Labuan dipinta swab test tiga hari sebedau tama ke Sarawak berengkah hari Enam tu ila. Kelimpah ari nya, penyampau kes positif Covid 19 sehari tu nambah ngagai 1920 kes. Pelilih Sibu ngerikutka 150 iti kes. Bintulu empat kes, Dalat tiga kes, Semunjan enggau Sebauh dua kes lalu Limbang, Semarahan, Tebeduk, Betong, Serikai enggau Lubok Antu sama bela siti kes. Tujuh kluster di menua tu diripotka agi aktif. Semilan kes baru udah gerai lalu 768 iku agi diperubat taja pia bisi dua kes diperubat ba Unit Rawatan Rapi di Sepital Miri. Sehari tu diripotka 279 PUI ke baru lalu 83 PUI agi nganti pemutus makmal. Kelimpah ari nya, Pelilih Serikai enggau Lubok Antu diatu ba status kuning sepengudah ditemu bisi siti kes baru sehari tu. Bangkai siku anak mit indu ti baru ada ditemu ba belakang bengunan ba Jalai Bukit Mata Kuching malam tadi. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Awandin Awang Kani madahka anak mit ke lengkap perengka tubuh nya gegaring ba palan penusah nya nyadi sereta bakal ba pala urung pukul 9:20 malam. Ku iya, ari perati gaya anak mit nya bakal, iya dipelabaka ditikau ari sebuah bilik hotel ke semak ba endur nya. Ba penerang iya mega madahka tasat udah digaga ngujungka ngetanka siku nembiak indu peranak menua tu empu ke beumur 19 taun ti dipelabaka indai ngagai anak mit nya. Nembiak indu nya dipelabaka indai anak mit nya udah ti ditan ba sebuah bilik hotel enda jauh ari palan nya nyadi. Bangkai anak mit nya dibai ngagai Sepital Besai Sarawak, HUS, ngambika diperesa lalu saspek mega sama dibai ngagai HUS ngambika diperubat. Kes ditasat ba baruh Seksyen 318 Kanun Keseksaan. Di Limbang, siku orang bebadi nyawa udah kerita four-wheel drive iya labuh ke parung. Penusah tu nyadi ba Jalai Ulu Medamit, Bukit Kilo O, Long Napir. Kepala Bomba Zon 7 Limbang, Awangku Muhammad Hazmin Awang Zainal madahka raban iya nerima kangau ari polis Limbang pukul 5:22 minit lemai kemari sebedau operasi nyelamat ngesah penusah nya. Awangku Muhammad Hazmin madahka raban iya nengah jalai batang lebih dua jam sebedau datai ngagai palan penusah nya nyadi. Siku ari tiga iku mansa lelaki nya mujur nyelamatka diri sebedau raban bomba Limbang datai bejalaika operasi ngiga enggau nyelamat dua iku mansa agi. Mansa ke badi nyawa beumur 20 taun nya ditemu raban bomba pukul 9:03 minit malam ba parung ke dalam lebih 45 meter ditangkanka siku agi mansa ti ditemu udah lemi tulang. Taja pia, tubuh iya ke nadai nya semina ulih dibai ke atas jalai udah mansa kedua selamat dibai niki ke atas jalai. Mansa ke selamat udah dianjung ngagai Sepital Limbang ngambika diperubat lalu bangkai siku ke badi nyawa nya diserah ngagai Polis Limbang ngambika ditasat. Operasi diketu pukul 11:05 minit malam. Berita entadi ngujungka Iban kitai ke lemai tu. Sama meh kitai bela seruran bejaga ba musim pengujan ke diatu. Tentuka nuan enggau kita sebilik diau dalam pengelikun. Kelimpah ari nya, ingat kitai bedau menang. Sama meh kitai begempung laban pengekai pandemik Covid 19. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.